Come ti chiami? Io mi chiamo Diana Diana? Che bel nome! La Gagna di Mizzia si chiamava Diana E tu come ti chiami? Eh? Tu come ti chiami? Io mi chiamo Enrico Eh? Enrico Enrico? No Enrico con due R Enrico con la N Enrico Non Enrico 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 Quanti anni hai? Non si chiede ad una ragazza l'età E' vero scusa Non so se io E' vero Da quanto vivi?